yebo size into endiyifunayo kuwe bangabandize ndihamba naba bantu kudala ndithetha nawe mangoba ngoku ndithi ndifuna impahla zam bandinike ezinye abandinika impahla zam zonxiba so ndifuna ke ngoku into yam yonke eyithengwe ndim ngemali yam undinike inkomo igusha ibhokhwe indlu eseKapa leya ayipha eFilipi ezantsi nothi Linda ndiyakhele umntana lena ndiyakhele umntana ndisathi umntana namhlanje akatshintshe leya ayipha ezantsi ndiyifumane nalaa thempli sedef ndiyifumane nalaa continent sefish hook uba uyayithengisa siyithengise sohlula imali uba uyandinika undinike ndiyithathe ndiyibeke kuloo ndawo ndifuna ubeka kuyo yonke into endandiyithengileyo yam ndizocela yona uba undinike ngakum. Okay, ngaphambi kokuba baba ngiyakuzwa uzofuna izinto zakho engathi ubungasenza si-understand ukuthi kuze kufike ekuthenini uzofuna izinto zakho bekwenzakalele engathi singayi-understand because njengamanje masisizwe yokufuna izinto sisegcinena sisazi ukuthi yini imbangela edala ukuthi kuze kufike ekuthenini kufunakala izinto. Lo sisi bendithandana naye siseKapa Yeah. ixesha elide Okay. iminyaka sithandana sade safumana umntana oyinkwenkwe. Okay. Saqhuba ke sihlala kunye ethubeni saxabana ngoba ndiye ndakhala umsi. Okay. Ugqiba kwam wakhe ndathi makabuye azohlala kuwo kuba ndiyonakalelwa izinto bendizithengile apha ziyabiwa ngabantu ngoba neenkukhu zazininja baphandle zabiwa gqithi ngalabakhungalelayo wathi yena andifuna umntu ohlala ongumama ekubeni bebethe yena mandiqashe umntu oyindoda oluse inkomo oluse igusha oluse ibhokhwe. Okay. Ndizawuqala utata kaMapholoba nguMapholoba lo mntana athetha ngayo. Utata kaMapholoba sithandene 98 from 98 till 2020 that is 22 years. 209 ndifumanisa uba utata kaMapholoba une-afe nosisi wasesikisiki ongunofezile xa ebizwayo opheka apha eterminus. Okay. Ezitofa bezikhona ngoku bekukho abantu inkomo ndize kuzo unyanisile ebenazo inkomo I think inkomo ezazilapha zaziyi-5 Inkomo uthi zaziyi-5 okanye zaziyi-7 inkomo ewe I think zaziyi-7 hayi ndinazo ifoto imali bandithathe nantsi ifowuni yam ndinalo ifoto lazo zikhona apha kum khona qha kunomntana ongaka apho intombi yam uyadilitha inokukhuphe yonke ke ngokulaa nto pha bekudala ndazigcina. yebo inkomo ezi uthi beziyi-7 sasize neenkomo ezingaphi ngapha ikhoma lapho nathenga khona inkomo zazingaphi nani nezankomo igima esasiqala uyolayisha phaa sasilayishe iinkomo ezintathu igima esasiyolayisha phaa kwigimi yesibini salayisha iinkomo ezimbini yabaleka laa nkomo yayibaleke nethole inkomo make ndikuxelela uzazi ufuna ubala kule 7 yakho nje buthetha into ithethayo inkomo ezazanazo uba ziyi-9 yabaleka le yeshumi inkunzi yenkomo iblamani sayishiya ndathi masiyiyeke iyaba yalo tata uba ebesigcinele inkomo ziyi-9 ezi ndizithenge apha phisha kwenceba ezingaphi amaplamani kwathenga phesha kwenceba ayemabini ngoku angena kulaa 9 awangeni azazale kankomo zange zizale kankomo zazizele khona ngokwam kapa zasezinabantu le wayithaka wayithengisa phisha kwenceba yona kwelaa bhulu phisha kwenceba inkaba enkomo yayizele inkaba enkomo nditsho kaloku ndithi andiyiphiki nditsho nje andiphiki into nje
utyile ingoma zam Andiphiki into nje. ngoba uthetha uba wena zandihlanga Andiphiki nje tata Mapholoba nditsho nje kuwe ndithi andiphiki. zange zizale ezamazi nala mathokasi. Kona ngongoma. Okay man buza kancinci. Ngoku ndidibana nawe mna apha ngo-2020 kule ndlela ndibuze ziphi inkomo uthe ziphi wena? Inkomo. Ema kokugala bese siyothengela into zempahla ngazo apha kwaSportsini. Ngalo mini le. Noba kungalo mina nihambe kuni. Uthe ziphi kuMapholo? Izinkomo ezitheni ezi zithengiswa ngeminenyo zonke. Sange sithengise mina inkomo. Kabalali nemali eninzi ibhulo lakho lelithenga inkomo. Ifanele ngalolu lizithenga nje basithe. Lalingazithenga ngoma 20,000 noma 30,000. Inkomo zange zizothathwa yitrailer apha zonke ngexesha elinye. Inkomo zaye zathathwa bit by bit lela bhola. Ngoba kwakule nto saseje sawuvaxingi apha endlini. I-situation sibone bengathi isiba wesi. Ndithi mna lo ngowami umlomo mama engekayicindi makuthengisa inkomo. Ndithi mama ezankomo masizithengise kuba buhlanga. Kanjani kodwa mazithengise kanjani Mapholo? Tata sasa survive njani? Njani yayiphi la mali yala rent yalandlu? Andithi nakufonela ndicela kuwe imali yokutya wayithumela kunyaka oqala. Yayiphi Kunyaka la esibini mali wayithumela imali eyisemnandi. Mapholoba. La mali yala rent yalandlu yayiphi? Makathethe nawe. Imali yerent sasibhatala amatyala la sayisawenza apha ngalomzuzu. Ayilityala loba sasifuna uthenga umbane lo ndithi umbane sasingenawo. Andithi kaloku umbane nithi na uthenga ngemali othengisa inkomo. Sathengisa inkomo umba imali yasheka isashota kulaa tata. Hayi imali yenkomo nanithengisa mali. Eziphi inkomo ezi zazithengwa? Le inyena nithengisele yolungisa umbane. Yela bholo into endiyaziba inkomo zange lizithathe ngemali ngapha kwa-8,000 apha kule ndlu. Inkomo enye yayibe imali Mapholo. Andizukuxokisa ke andiyazi uba yaba imalini kodwa inkomo zange igqithe kwi-10,000 imali ezazithathwa ngayo apha. So umbane lo wakhosta malini wona? Umbane wakhosta 8.9 apha endlini. Sambeka ideposit la tata imali yashota. Tata. Bendicela ubuza nje umbuzo oyi-1. Sense uthi ufuna indlu nofuna uyithengisa. Ngoku emngqoseni bungenakwazi uba ukunyamezele nje ezinyanga zisele bamephelelo nyaka then uyithengise ngomhlawumbi ngoJanuwari kuba umama kunyanzeleka mose sibheke eKapa apho kule ndlu busithi yile iye yam hayi upstairs eKapa neyandithi. Mapholo. And then tata bendicela ubuza enye into ne. La bhaki into yokuba ndihambe ngayo ndiye nayo esikolweni umama wayengayifuni but ndamcenga wade wavumba imoto mandihambe ngayo ndibheke ngayo esikolweni. Ndizawubana ndibuya ngo-6 nango-7 ebusuku ndihambe ngalabhaki. Tata uba ndiphumile ndayohlala egxamisini uzawukwazi uba ndibhatalele igxamisi 800 igxamisa ndithi uthi uzawukwazi. Usisi bakazikhulula into sikatata uzisebenzisile ezinye izinto wazithengisa right ke sesichithakele ezi ke ngoku zikhoyo azicelayo makamnike ngoba utata akanosuka ayocela uncedo kuni kanti ayingikhathazi yonke lento enzekayo. Ndicela nonke nina bangangeni indawo nithule Mapholoba nisindiswa ngoba mna ndazala nogaba ndazala indawo zonke ezi zinto utata kwebendenzela nikho ke sisibile nto ubuyifuna le basizonyukelana nosindiswa siphendulane uba yiyo ke ndicela usindiswa aphume noMapholoba aphume uba ayiyo ndicela usindiswa aphume noMapholoba aphume. Ushiyeke mna notata kaMapholoba imali baba cela nje kaMapholoba njengomuntu because izakwanda yande uthi umama kama Zabe ndishika ndino grade 11 kwakhona kufanele ndiphinde grade 12 kulo nyaka. Into engazungakupasisa intanami. Yima sis Ndiyabuza into ndithetha notata ndithetha notata kandicela uphindana ndithetha notata Yintoni into engazungakupasisa? ndithetha notata Upasa yemoto. ndithetha notata ngaphandle kwemoto ndiyayazi indima edlalwayo la moto kumpholo noma ke wena uyibona indima edlalwayo la bhaki Utata ayidlalayo kuyo yona. Uyayivuma indima ayidlalayo kuwe. indima Utata ayidlalayo kuwe uyayivuma. ndiyayivuma bayandondla itata ndalindla kodwa into ndiyalayo ile nto yoba makuthathwe la bhaka andizuyivuma loo nto leyo sindiswa andizuyivuma tu uba ubuze ngaloo nto uba makuthathwe la bhaki andizuyivuma loo nto leyo andizuyivuma tu Mapholoba malapho lapho